Main gate sai thakibi. Etu ase de. Khan Kiphire village la ase de. Sai thakibi. Pura banai kena ase. Moi bi nohoi to. Lagai lobi. Eman dukh kuri kena kam kuri ase etu khan sabi na. Nijor bosti union la cook kuri ase etu khan. Tate cook kuri ase. Rati naghumai kena tai khan eman dukh kuri kena kam kuri ase. Ami sob te jai kena nadikha bo lagi etu eneka ase de. Etu chobole ase de, ami bi aji to. Ha? Like, share kuri dibi. Jabo khanang invitees di, VIP di. Korai dibi, dunia korai dibi. Thank you. Chomachi dari di au thanung. Keba jimachi. Etu khan chobole ase. Officially sara yangra welcome tha kechonung. Etu khan ase. Majority apa. Etu Singro bosti la ase de. Bishi sundor para banai ase tai khan bi. Okay, bosti la ase. Sabi, etu Phalok la chamra khan bi ase. Aru etu Longthong bosti la ase, Longthong. Tahan bi bishi sundor para banai ase. Phalong bosti la ase. Etu mangso tu ena show nimite banai kena ase. Sundor ase de. VIP la cook kuri ase etu khan. Etu khan VIP la cook kuri ase. Atua hali ase. Ai, iman sundur para banai ase. Sabi, sabji tu iman bhal. Etu khan tu VIP la cook kura khan ase de. Marubo to. Etu ki ase? Etu competition la ase de, tel kamura la ase etu tu. Sai lobi. Iman cute para banai ase. Etu khan cook kura khan ase de. VIP la cook kura khan ase. Ami khan Kiphire Village Union la sabji etu tu. Etu tel nohoi de, mangso hi ase etu. Phalong bosti la ase, Itsang. Etu tu Langkok Union khan la ase. Etu ase Phalong bosti la ase. Tai khan cook kuri ase. Longthong bosti khan ase. Khe bosti la ase. Tai chuka. Etu khan ase Singro bosti la ase etu. Tai khan cook kuri ase de. Phalong bosti la ase de etu. Ila isa, people na lead, ele na ki woman, ade chief guest na isa ha join. Churako. Top number one. Hello. Asang kudi. Highest. Top number one. Next round. Ni charity khan alung temi machanong ba to yo teli na mati sore. Tikhir tribe khan ase de etu. Ano nga tu pura team na ase. Achu da de. Isa. Hello. Apa mai lang na? Happy Mongmong, happy Mongmong, happy Mongmong. So, second prize, Kepi Village. Khalin Kumulita ba first prize.